Moni amalawi nonse konse komwe muli kummawa kwa lero lachitatu pa 21 January 2026. Mwadzuka bwanji kwina kuli konse komwe muli. Kunena za ine a president amangochulutendi group #1 ine ndadzuka bwino kwambiri ya ndithokoza kwa mulungu andizutsa ya mosatha ndawi ndaganiza kuti lero ndapanga ka forward kangani kameneka ya ndaganiza kuti kummawa kuno tiye tione nkhani imeneyi nanenso ndingoyika maganizo anga pa nkhani ngati zimenezi. Kwabwera nkhani yabwera dzulo ya kuti ana a skulu ya Kasungu amapanga mademo zionetsero zosonyeza kuti kusakondwa ndi mmene boma la DPP layambira ntchito zake mu temu ino amene abwera ino. Tisayiwale kuti DPP pakali pano ili mu 100 days, miyezi itatu ndi masiku 10, 100 days ali chikhalira pampando kulongosola dziko la Malawi mu 5 years yawo. Pakali pano 100 days plus ayikwanirisa kale. Ndi malonjezo amene anabwera nawo pa kampeni a DPP, malonjezo onse amene anabwera nawo pa kampeni a DPP ndikuganiza kuti anthu tsopano akuyamba kuwaona kuti anali otani, anali oti angolowa mboma kapena zinali zoona kuti akalowa mboma apanga zimene anthu akuvutikira. Izi ndakhala ndikukamba ine mu nthawi ya kampeni wauza anthu a Malawi through ma audio anga, ma VN anga amene amatumizidwa kwina kulikonse. Ine ndimanena nthawi zonse kuti ngati Malawi ifeyo a Malawi, ngati Malawi dziko ifeyo a Malawi aeni ake dziko la Malawi ifeyo a Malawi ngati tikufuna dziko lathu kuti litukuke lipite chitsogolo, pewani kuvotera DPP kapena MCP ku Malawi. Ndakhala ndikukamba zimenezi mma VN anga pa nthawi ya kampeni. Ndibwereze mawuwa, ndakhala ndikukamba ineyo pa nthawi ya kampeni 2025 before 16 September wauza Malawi kuti chonde ngati ifeyo a Malawi timadziwa ndale, ngati tikufuna dziko lathu lipite chitsogolo, zipani zake osati DPP ndi MCP. Chifukwa mukangovotera DPP kapena MCP ndiye kuti palibe chimene mwasintha. Kusintha kwa dziko la Malawi kwagona ku chipani cha UDF. Ndi chifukwa chani ndimanena nkhani imeneyi? Chifukwa history is the best teacher. Ndiponso inu simungakane history, simungaphwanye history, chifukwa history ndi imene imanena kuyipa kwa munthu kapena ubwino wa munthu. Angakhale anthu mdziko omwe asamufune, koma chilungamo chimabwerabe kwa iyeyo. Ine ndimanena nthawi zonse kuti pansi pa utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi 1994 to 2004, pansi pa utsogoleri ku Malawi tindikunena, pansi pa utsogoleri wa a Dr. Bakili Muluzi, His Excellency the former president, the founder of democracy, the former president of Malawi, the former president of UDF, His Excellency Dr. Bakili Muluzi. Pansi pa utsogoleri wawo anthu amene akudziwa bwinobwino ali moyo. Zochitika zimachitika, sitingakane, panali zina ma off and on zimachitika kufoka kwa munthu. Sungakale 100%, koma ndikunena kuti 80
to 85% Muluzi boma maliyendetsa bwino. From 1994 tili mu democracy ukafika 2004 anayesetsa chifukwa timachokera kung'ancha moto. Mukuzowa bwinobwino MCP malamula bwanji anthu amene mukuizowa bwinobwino chifukwa nkhani imene imafunika kumauza ana ama 2000 chifukwa ana awo sakuziwa chilungamo chenicheni. Dr. akundani Kamuzu Banda anali munthu wankhanza. Of course some of the other things were good, zinali zabwino like education imaenda bwino ngakhale timalipira koma imaenda bwino, security inalipo timaopa chifukwa inali one party system. Koma utalowa multi-party democracy at least itabwera sukulu ya ulere, security inalipo, ngona control imachitika chifukwa sinanga ukalowa ku multi-party democracy wina aliyense ali ndi ufulu. Zimene zimakanika pa nthawi ya Kamuzu for 31 years anthu kuti akali ndi ufulu. Ufulu wake unali anthu amene anali mbomawo achina Tembo. Koma tonse majority tinali mu ukapolo. Koma Dr. Bakili Muluzi atabwera ndi gulu lawo ndi chipani cha UDF anayesetsa kuyika mutu pa njanji. Dziko la Malawi linalowa mu democracy 1994. Kulowa kwa mu democracy 1994 first term anthu UDF pansi pa utsogoleri wawo ndi anthu amene amagwira ntchito amayala maziko a democracy. Zimenezi ndi zimene anthu ambiri samaziwa zimenezi. Kuti munthu amene wangu ubwera kuchokera ku mavuto economically samabweretsa kwambiri, chimene amabweretsa ndi kuyika maziko kuti democracy imene abweretsayi kuti izakhale bwino mtsogolo ndi iyeyo ja nthawi yake imantera kuyika maziko. Koma anthu amene samaziwa kwambiri. So no, Dr. Bakili Muluzi from 1994 to 1999 5 years manager inali yongoyika maziko, kuyika ma structures aboma mu democracy. Tikachoka pamenepo 1999 to 2004 iye uchanso amapitiliza pa maziko amene adayika mu 5 years kukhala ngati kuti aziyenda. For example sukulu ya ulere, starter pack, zonse zija zimachitika pansi pa foundation ya maziko mu democracy. Ndiye anthu timangokamba Muluzi nawonso anapanga zakuti, Muluzi nawonso iye ayikumakhala pansi kumaganiza ndi mmene zinalili. Pamene amapanga hand over kuti ndikupanga hand over mpando wa boma ndi chipani kwa a Professor Bingu Mutharika Malemu, zinapezeka kuti anali ndi cholinga chotiso pano maziko pa 10 years alipo anthu akwaona zipaso zikuoneka kuti mwina tikapitiliza njira imeneyi zikuzokuyenda bwino. Adapanga ndi cha after 1 year 2004 2005 6 months later anayamba sopano kuchoka ndi kuzaukira a professor kuzaukira kutenga mpando kuchisiya chipani as president wa chipani cha UDF ndi kuzatenga mpando wa boma umene anawupezera mboma la UDF ndi kupita nalo ukapanga DPP. Okay, mavuto aifa Malawi adayambira malo amenewo. Ngati iniyo maganiza bwino mavuto a dziko la Malawi tikubwereranso ku ulamuliro wa Kamuzu tidayambira pamuto pamenepo. Ndiye muziona similarity ya ndiye muziona ulamuliro wa Dr. Kamuzu Banda mutawuyeresa bwinobwino mupeza kuti unali copyright imene amapanga Eugene. Ulamuliro wa Kamuzu Banda amapanga copyright a Professor Bingu Mutharika. A Professor Bingu Mutharika mutamuona bwino anabwera ndi copyright ya ulamuliro wa MCP zimene exactly amapanga Kamuzu Banda. Ndi chifukwa chake anthu achoka ku Kamuzu Banda chifukwa chotali mmavuto akubwera awa after 10 years anthu sopana akuyamba kuona maziko zipaso zabwino ndi chipani cha UDF pansi pa utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi. Zapezeka kuti anthu sopano abwereranso ayamba kubwereranso ma science zizindikiro zosonyeza kuti sopano tikubwerera ku one party system. Ndi system imene anabweretsa Professor Bingu Mutharika after rebellion kuukira.
ngani imeneyi tizinena chifukwa ana ama 2000 sakuziwa chilichonse chenicheni chabwino. Ubwino wa chipani cha UDF ndi utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi anthu ambiri akungoyipitsa, koma unali wabwino chifukwa inali foundation, maziko oti mu democracy mu tikamapita chitsogolo zimene zikufunika mu democracy ndi izi. Anazabwera abingu wa Mutharika kuzaphwanya zinthu zimenezo. Constitution ya Malawi sinagwire ntchito pansi pa ulamuliro wa chipani cha DPP. Lelo zimene mukuzionazi flow crossing adayamba ndandalawa m'malo mwa impeachment achina Lucius Banda adayamba watsogolera milandu mulibe ma certificate. Kunali kugwiritsa ntchito mapower au president as executive member wankulu number 1 citizen number 1 kugwiritsa ntchito tsopano mwa njira ya chikamuzu. Ngani itima inena anthu kuti aziziwa chifukwa ena tikamanena chonchi amaganiza kuti timayizonda DPP. Iyayi tikuwauza anthu chilungamo pa nkhani ya chipani cha DPP, foundation ya DPP ndi mmene DPP imabwerera. Ndibwere ndi audio ine. Ndiye tikupezeka kuti Professor Bingu wa Mutharika atabwera anazachosa school fees ya ulere school anayamba ndikulipira zimene timapanga mwakamuzu. Mutaganiza bwinobwino ine mofatsa ngati mukuziwa bwinobwino mumakumbukira enanu muli akuluakulu. Sindikunena ana ama 2000 koma ena mwa inu amene muli akuluakulu mukumbukira bwinobwino kuti nthawi yakamuzu munthu kungolepera uniform ya school makolo kungolepera uniform ya school mwanayo amanthamangiza ku school, kungolepera school fees inali 1 kwacha 50. Mukuona kungolepera imene chakatu chifukwa ndalama zayi zimene mavuta. Ndiye kupezeka kuti mwana uja samaphunza nchifukwa chake kunali namba ya anthu ambiri ambuli amene samapita ku skulu nthawi yakamuzu. Chifukwa chiyani? Chifukwa system ya education si inali bwino. Kamuzu atabwera anakupeza kuti ku Malawi 1958 pamene amabwera anakupeza kuti ku Malawi kunali ambuli ambiri amene sanali pa education malingana ndi system imene alipo mu nthawi yatsamunda. Koma kamuzu m'malo moti yeja akuti anabwera kuzawombola Malawi, akuti anabwera kuzawombola Malawi m'malo mwakwe anazabwera kuzapanga zipinjo pa Malawi, kukayikanso mu zipinjo munthu wakuda anazabwera kuyika Malawi zipinjo pansi pa utsogoleri wa kamuzu mu chipani cha MCP. For 31 years Amalawi anali pa zipinjo. Zinatengera anthu olimba mtima ngati Dr. Bakili Muluzi kukhala kuyika mutu pa njanje kuti mpaka na democracy m'Malawi ibwere chifukwa anthu amapedwa. Ngani imeneyo ana ama 2000 azikhala kuiziwa. Izi ndimazikamba nthawi zonse. History is the best teacher. Samangoona pamwamba tizibwerera pansi. Anawa awa ama 2000 the youth azikhala kuziwa chilungamo ndiye politics imeneyo. Ndiye ina president amangochulutende ndi makamba zimenezi magrupu anga amene ndi makamba zimenezi kuchiyawo ndi mauza anthu ayawo kuti azikhala ochenjera. Sono poti nanunso achewa mukufuna kuti muziziwa ngani imene ndi malango apa chiyawo ngani yake ndi omwe imene mukuiziwayi, koma ine ndimauza anthu chilungamo kuti this is the program. Kamuzu anali woipa. Of course school inali yabwino kuti education inali high standard, masilabasi awo anali abwino. Ina amene ndikunena ndaphunzira menemo, koma ndikukuwuzani kuti system ya government yawo it's a one party system, it was a dictatorship. Ndiye zinali zabwino, security inalipo, education inalipo, nzipatala munali mangwala tisanami. Ubwino wa kamuzu unali umenewo, koma mbali ina anali dictator. Koma atabwera Dr. Bakili Muluzi anazambisa bujimene tikunenazi kubwera kwa abingu anazabwerera mbuyo kuti iyayi education singakhale ya ulere sitingapeze ndalama ifeyo. Ndiye kuli bwino wina aliyense azilipira skulu inatesedwa ya ulere pansi pa utsogoleri wa DPP. From 2004 kukafika mpaka na 2004 ukafika mpaka 2009 anthu amalipira school. Tapita ku chisankho anazawina majority. 2009 ukafika mpaka 2012 pamene amamwalira abingu school inali yolipira anachosa zonse.
imene inali foundation ija anachotsa. Starter pack ya Amuluzi imene inabwera mmene amapangira mukuziwa bwinobwino amabwera magalimoto muzi watundu kumayitana anthu acha kumalanda ama starter pack amene amabwerera anazasinda amene acha ndikubwera ndi makupuni kuononga system yabwino chifukwa starter pack inali yoti anthu mchimizi azipeza zakudya while government izikhala ikuthandiza pangani ya zachuma kuyang'ana kuti kodi anthu munomo as government tingathandize bwanji tingatukule bwanji dziko lathu koma anthu asamagone ndi njala chifukwa muziwa munthu akangogona ndi njala ngakhale munthu sumagwira ntchito. Ndiye system ya UDF inali yoti anthu azipeza ma starter pack sinali nkhani ya kampeni chifukwa pamene timayambisa nkhani imeneje sinali nkhani ya kampeni kuti ineyo andisankhe pampando chifukwa cha fertilizer, andisankhe pampando chifukwa cha petrol, andisankhe pampando chifukwa cha chimanga chikuchipa. Inali system yothandiza anthu kuti this is here is life, umoyo wagona pakudya. Ndiye boma ngati likufuna kutukula dziko la Malawi kupanga misewu, mabridge, china chilichonse, infrastructures zimene zimafunika anthu a mdziko omwe alikala athanzi chimanga azipeza azidya. Ndiye kuti pogwira ntchito dziko la anthu odwaladwala silimakhala bwino. N'chifukwa chake zipatala zinalipo, amayi aja amene anatisiya mzimu wawo ukhale pa mtendere, a first lady amayi awo Eugene antsogoleri wawo honorable olemekezeka Eugene Atupele Muluzi amagwira ntchito kwathandiza amuna awo ngati imene tikuziwa bwinobwino. Amagwira ntchito from 1994 to 1999 asanasiyane, amagwira ntchito analipa foundation mzimayi kuthandiza anthu azimayi anzawo. Zimenezi ndi zimene zimafunika zimenezi pa utsogoleri. Ndiye zikuchitika chonchija zayenda chonchija koma zapezeka kuti pamene amamwalira Ndalawa 2012 a professor Bingwa Mtalika pamene amamwalira 2012 kunapezeka kuti skulu yatesedwa, anthu akumalipira tsopano ambiriso akubwerera mbuyo chifukwa anthu ambiri Malawi alibe ntchito. Boma, there is no creation of jobs, kunalibe ngani yoti anthu awafunira ntchito. Ndiye ngani chayikunda chonchija kwabwera Joyce Banda nawonso anapitiliza zimene zinalipo fana ngobwera 2.5 years basi mwasoka nawonso ndikulandidwa mpando omweyo apita sopano. Atapezeka apita alowa mboma anthu anali ndi chikhulupi choti mwina Ndalawa samagwirizana ndi akulu awo pa zomwe amapanga koma poti policies ya DPP ndi imodzi panalibe chimene akapanga Eugene apita anazakhala amene mucha anaoneka ngati munthu wabwino koma chipani ndi chimene chimaoneka kuti ma policies ali bwino. Alowa mmene mucha from 2014 mpaka 2019. Kulowa kwa 2019 anthu ndi mmene amaonera samaganiza kuti ngati zimene zija zinapezeka kuti mu chisankho cha 2019 anthu mukuziwa zimenezo mu chisankho cha 2019 ukalowa ku 2020 chisankho cha 2019 ukalowa ku 20 chinapezeka kuti chisankho chija chinali ndi cha Matipex Jane Ansah amene ali lero vice president yu anapambanisa anawinisa a DPP through chinyengo. Ngani chataiona Chilima ndi agulu lawo anzawo anazapita makhoti kuti panali chinyengo apa ngani ije inabwerera. Ndiye zikuziwa bwinobwino history 2020 kunali mgwirizano wa DPP ndi UDF ena aja anakhalanso ku ujeni yawo anawina anthu aja ife tinaluza. Okay, MCP alowa mboma anthu akuvutika kuposanso pa nthawi ya Kamuzu chifukwa nthawi ya Kamuzu iye amachita nditu force kuti anthu azikhala ndi chakudya ngakhale anali ndi udindo anali ndi ulamuliro wa dictatorship koma samalolera kuti anthu awo azigwa ndi njala. Njala imabwera koma amayesesa. So natabwera awa ndi awakhazika ndi anthu ndi njala. MCP pansi pa Chakwera achina Chimwendo Banda achina Kunkuyu anthu avutika mpaka na anthu kuganiza kuti no kuli bwino tibwerere mbuyo. Ndiye ife timawuza kuti mukamabwerera mbuyo mu 2025 musabwerere ku DPP chifukwa zimene munapangira kampeni ndi kumachosa mademo zonse zija a DPP ali nazo sangasinthe chifukwa imeneja ndiye DNA yawo imeneja.
pamene timanena chonchija anthu amaganiza kuti ife a UDF tikamakamba chonchi, especially ineyo president wa chipani cha UDF ndi supporter wamkulu wa UDF. Just now ndipeza membership posachedwa apa, koma ndikamakamba nkhani ya ndale timaphunzitsana kuunikirana kuti chilungamo chili apa. Ndiye ine ndimapemba Chitipa Tumsanje kuti tikamayankhula ma ujeni ma VN amenewa pa nkhani ya ndale muzimvetsetsa bwinobwino kuti kodi cheni chifene tikufuna kwauza anthu ndi chani. Anthu anapanga mistake chifukwa choti propaganda ya DPP inabwera sopano kukakwera ku UDF. Ife timauza chilungamo, kuti a DPP munachotsa chifukwa cholepera boma ndi mademo. Inu ndiye mukuganiza kuti mukayachotsa MCP kuti mwalowetsa DPP ndiye pali kusinda. Palibe. Anama 2000 the youth 2000 inuyo muzimvera zimene tikulankhula ife, chifukwa ife tikudziwa bwinobwino kuti ngati inuyo mukubwerera ku chipani cha UDF zonsezi izi tizaziyambira pansi, chifukwa ife ndi amene tidayambira pansi kuyika maziko a democracy. Chifukwa chake anthu mu 10 years ya Dr. Bakili Muluzi amasangalala m'Malawi. Koma poti generation yatsopano ndi anthu amenewo amene amafuna udindo aujeni a DPP anayamba kupanga campaign wachabe. Ndikumauza anthu kuti ayi akanena choncho ndiye kuti pali mgwirizano a UDF ndi a MCP akufuna kupita limodzi. Ananasinda kungopanga campaign propaganda. Achina Bakili Muluzi TV, achina Ntanyiwa, achina Boni Kalindo adayamba kuyanga zimene ma propaganda ndi cholinga choti andalawa apita alowa kuti mboma alongosola dziko la Malawi. Ndibwe ndi VNN. Koma ife timene timanena zija ndi zimene zikuchitika zitu. Anthuwa ndionama, a DPP ndionama, polowa mboma amalowa mboma monama. DPP inakhazikitsa boma la DPP ndi kuba, chifukwa iwo pawoka kunalibe chipani cha DPP. That is a fact. Chilungamo kunalibe chipani chochedwa DPP mu 1994 panalibe. Andalawa anali ndi kapani kawo, kachipani kawo kamene amapita akuyendesa minibus yawo mukuzowa bwinobwino pa history, amayendesa ka minibus pa amapeza anthu 407. Ndikachipani kameneko sikamachedwa DPP. DPP tiyabwera chifukwa choti aupeza mpando kuchokera ku UDF a professor Abingu, chifukwa anali munthu woyipa mtima ofuna kuwukira anazapanga. Apita wazimene takuzizowa bwinobwino. Mmalo moti apita akanapepesa ku chipani cha UDF kwa Dr. Bakili Muluzi kuti zimene adapanga chimwene ndizoyipa tiyenso pano tigwirene mancha. Sadapanga zimenezo, anangokhala as a quiet person. Sono nkhani ndi iyi. Uprofessor wa nkalasi kuphunzitsa ana ndi politics ndizosiyana. Uprofessor wa nkalasi kuphunzitsa ana pa law ndi kukhala pa ground pa politics ndizosiyana. Ndi zimene zikuwavuta apita zimenezo, koma anthu sakuziziwa. Apita is a professor of law. Nkalasi ndi kumaphunzitsa anthu kumene amaphunzitsako for 40 years ali kwa azungu ku America. Energy yawo inatera kumene kuja. Pamene amabwera kuno is expired person. Koma abwera kuno anthu amaganiza kuti awakoza kulamula dziko. 2014 kufika 2019 kunali mademu. Anazabera 2019 kuti alowa mu 2020. Achotsa amene alowaja nawonso for 31 years MCP. Akwavutisa Malawi alepera dziko. Ndiye timauza anthu kuti please bwererani ku UDF. Ngati simukuyizwa UDF, ivotereni UDF. Chifukwa UDF maziko amene adawayambitsa aja tiwabweretsa muone kuti zikhala bwanji. Dziko la Malawi kufunika development. Zitukuko. Development. Zitukuko. Ku Malawi kulibe misewu. Ku Malawi kulibe ma bridge. Ku Malawi kulibe ma infrastructure. Zomanga manyumba chanchani. Kulibe. Ku Malawi ngakhale pakali pano pamapo tikamatumiza mayiko akunja ma social media. Malawi angokhala ngati kuti kuchire. Koma zaka ndizingati tili mufulu. From 1964 July independence. Pa 6 July 1964 independence. Kufika lero it's about almost 62 years. We are going to 100 years. Koma dziko lilibe tauni. Inu Lilongwe ndi tauni. Blantyre ndi tauni. Mzuzu ndi tauni. Ndi masiti tu amene tikudali amenewo.
capital city kunzizu, capital city kulilongwe, city yaikulu ndi ujeni, mukafika umene kuja ngati ndi kumango chitu. Mukafika ublanda ngati Baraka tu. Ngati nchewu. Ngani iyi ndi imene ikufunika sopano kuti tiyeni ife amene a UDF tinayambitsa ngani tikuziwa bwino zimene tikupona. Ndiye anabwera ndi kampeni ayi 5 billion tizipereka ma constituencies. Anabwera ndi kampeni propaganda ayi school azakhala waulere. Timafunsa ife kuti kodi awanga school ku high school amalepera primary ndi kusatseka a professor primary ndi kusatseka sangai kwanise. Lero awa akubwera kuti mpaka na pakalipa sopati yambira zonse zija ukafika mpaka na ku secondary school. Ziteka ndalama zake zikuti. Angolowa kutiuza kuti kuli 28 trillion ngongole imene ilipo Malawi. Malawi is floating on the water of debt. Pakalipa tikungoyandama pamadzi angongole 28 trillion. Dziko la Malawi pakalipa lima mavuto. That is a deficit. Apa pamene tikunena pano GDP yathu yatilatu ku Malawi kulibe. We are not independent now. We are dependent to World Bank. We are dependent to IMF, European Union banks. Ndiye kuti Malawi singaime payoka. There's no independent. There's no independent. Singaime payoka Malawi as we speak. Mpaka na World Bank ibwere, mpaka na IMF ibwere, mpaka na EF ibwere, European Union ibwere kuzatithandiza. Ndiye mafuta amene mukwamvawa tikumanya diraye mafuta chakuti akuti ankulukuta moyo mwakuti ankulukuta moyo alibe chilichonse. Nawonso akupita ukapemba kumene kuja kubwereza kumene kuja kubwera kuno. Pamene tikunena pano zinthu sizikuyenda bwino. Koma DPP akwanamiza anthu utazo ndizikuyenda bwino. Ndiye ndidakulenga nkhani inake mwezi unowo akunena kuti skulu ikutsegulidwa pa 5 January 2026. Ine ndanena mawu. That is the second term. Ine ndanena mawu kuti second term imeneyi tiona mmene zikhalire koma kudayamba kutuluka kalata yakunkotakota Central School. Ndidayiwerenga ine pamango chilutendi. Kalata yomwe aduluka pa ujeni kuchokera kwa headmaster ya principal kunena kuti akuti achosa zina ndi zina koma anthu azilipira 230,000. I think so. Amanena choncho. Ka 240,000 something like that. Inali 270,000. Koma sopano chifukwa choti akuti 30,000 achosa zina ndi zina sopano anthu azilipira 240,000. Ndiye mafunsa kuti kodi skulu yaulere kuti iwo ponena defense amati ayi asanayambe atabwera Minister of Education akuti ndanawa ndani akuti ndani okay ndawayiwa mukwazi obwinobwino DPP atangobwera amene aja Minister of Education anaulusa kuti ya zonse zili mmalo sopano otagwirizana masecondary school andu azipita makuti lero pamene tikunena pano talandira kalata ku Palombe Secondary School Secondary School akuti anthu kumene kuja kalata yatulukanso kumene ku Secondary School kuti kunoko tikuauza makolo kuti mali mwa 270,000 azilipira 230,000 tachoza 40,000 ndiye skulu yaulere kuti pati. Koma mukapeza anthu a DPP akumanamiza anthu ma social media kuti abaza ayenda bwino mwakuti lero pamene tikunena pano Kasungu ti Secondary School Kasungu Secondary School tu ana akupanga machine akuti kulibe magetsi kulibe madzi. Ndiye mukuganiza amene pa skulu ngati palibe magetsi anaphunzira bwanji, ngati pa skulu palibe madzi anaphunzira bwanji? Kodi skulu yaulere ndimaganiza kuti boma limatenga zonse? Akanena kuti skulu yaulere ndimaganiza kuti boma limatenga zonse through taxpayers money kumene kuja kumene amalipira zonse kwalipira achiticha ndandani ndi zimene amapangatu. Dr. Bakili Mulu ndi zimene amapanga kaya mazitha bwanji chifukwa choti amene uja boma analiyamba ndi kamuzu politics adayamba pakanthawi amaziwa bwinobwino ma connection ali nawo. Chipani cha UDF chili ndi ma connection. Ngati chipani chilibe ma connection kunjako uko pangani ya zitandizo kungodalira World Bank kapena IMF zimakhala zovuta asakunamizeni. Ngani tundi pali maiko amene amabweresa ndalama apart from World Bank, koma maiko ukagwirizana ndi maiko kuli maiko ambiri amene amagwirizana ndi UDF amene pakali pano sakuthandizira boma la DPP chifukwa za momwe akuyendesera bomalo kuononga dziko kuba
atangolowa MCP Patos Alliance achisalavutika chifukwa cha ndalama TIP mabag 1000 something spent kuipeza TIP ya president munaipeza bwanji andalawa anangokhala upeji awo zosanthandiza mana ujatu amaziwa bwinobwino kuti nampasa kuti tikapanga chakuti achisale. That is a bodyguard. Wapezeka achisale 5 billion ndalama zakuba mwazipeza bwanji 5 billion inuyo nda bodyguard a president. Wapezeka maucheni magali moto 82 odulaja amene analibe misongo. Wapezeka kuti manyumba 22 ka 24 zonse zapamwamba zinali m'manja mwa achisale. Mwazipeza bwanji achisale samanene tangomva kuti awalanda after 1 month iwo wansa akubaja akulowa mboma zinthu zikumveka kuti zili kuti zabalira mboma. Omwewa akubawa ndi amene ali pa chiwongolero. Chilungamo chili kuti ku Malawi lero anawa akutamanga mademo iyi ndi 100 days. Ife timanena kuti DPP singabwereza sukulu ya ulere. Amauza anthu kuti tizipereka akuti chani mu constituency 229 constituencies ku Malawi aonjezera 5 billion each constituency akuti chitukuko. Ine ndimanena mpaka pakali pano ndikumanena kuti ndalama zimene zikumene kuti ndikuononga DPP. A DPP sakuzowa chitukuko ndi chani kumene kuti ndikuononga. So ungatenga 5 billion ukayika mu CDF Constituent Development Fund momwe tikuziwa kuti boma lilibe accountability kuyendera zinthu zimene awapatsa anthu kuti aone kuti zayenda bwanji zapaka bwanji kuononga ndalama tu. Amakana kuti ayi sikuononga tipanga zimenezi lero tu a president akukana ukasayinira akuzowa bwinobwino pressure sopano ikubwera akuzowa bwinobwino kuti izi ziononga chuma. Inu pansi pa utsogoleri wa MCP achakwera anthu amalandira ma MP 194 I think so, ma MP 193 yes, ma constituency anali 193 I think so. Amalandira each constituency development fund 200 million. Kodakulu dziko la Malawi 200 million ndi ndalama zochipa meti kuvutikira ife. Amalandira zimene zija each and every constituency pamene akuchoka apa for 5 years palibe accountability. Wina aliyense wagonja kapena abwereranso pa mpando koma sakuafunsa ndalama zimene yuti apanga chani. Kulibe ma bridges, kulibe zipatala, kulibe ma clinic, kulibe china chilichonse. Ndakhala ndikunena nkhani imeneyi. Lero akubwera apita kuti ife tizika sopano 5 billion. Ini mukaza anthu amene akukonza dziko tizika 5 billion. Tikayika 5 billion ndiye kuti zinthu zichaziyenda bwino. Ndikwauza mpaka pakali pano ndikunena kuti budget imene akangoyitulusa imene ija ndikukuza 2.5 years muona DPP anthu apanga matching fo ndalama zimene zikuonongeka zimene zichi. Ma MP amene mukwamva lero akuti ayi tikufuna nafenso mpika umenewu tikufuna nafenso mpika umenewu tizuyang'anira akufuna kuba akhala akuba since democracy. Ndiye majaji anatiuza mbuyomu kuti ayi palamulo ndalama zimene zija zili pansi pa local government abenpiri. Ndiye ngati local government kupezeka mafumu, kupezeka makomiti, kupezeka makansala apange zitukuko ndalama zimene zija. Osati ma MP lero ma MP angolowa akupanga kumene kuja debate akuti bill ija afuna kuyisinda. Lero president akuopa kusayinira chifukwa akuziwa bwinobwino kuti ndalama zimene zikangosayiniridwa kuti ma MP azika dzanja mene muja dziko la Malawi liwonongeka. Zimene akanapanga anthu a DPP osati kuanamiza Malawi yayo kwauza Malawi chilungamo zimene angazite ndi zimene sangazite. Apato sanauze chilungamo a Malawi. Ndiye nchifukwa chake ina president amangu chilutende ndiye mabwera poyera kwauza anthu kuti mukuona system ya DPP ndi system ya MCP ndi chimodzi yofunika kwazuza a Malawi kwavutisa a Malawi akuzowa bwinobwino kuti zimene sangazipange koma kwauza a Malawi ndi cholinga choti akakhale pa mpando. A Suleiman amene ali supano speaker nyumba ya mamuno pa campaign adati andituma ku Page House kuti kungosankhidwa ife pa 16 basi wina aliyense azilandira matumba 4 ali kuti matumba 4. Lero apa tikumva mbekeza zoti makupuni anapanga fake ambiri sana naye mafukupuni akuluakulu pansi pa utsogoleri wa DPP zambiri zikuchitika koma ife timauza anthu. Ndiye propaganda ya anthu a DPP achina Ntanyiwa
amabwera sopano kuzayipisa sopano UDF mali mawauza anthu chilungamo lero tizi antanyiwa sakuonekatu Bakili Muluzi TV sakuonekatu kupanga defend zimene anazipotera zija izi anatoa wayamba mademo. Just imagine 100 days anthu akuyamba mademo ndi mafunsa ine kuti komatu asakupangireni mademo within 2 years mukalowa mboma chifukwa ina DPP nkhani yanu ndi ya mademo ayambatu mademo ana school so mana dziko likayamba ana school kuvutisa basopo kuti utsogoleriwo basopo ndiye ndimati tingokambirana kuti akuluakulu tungane ndi zimene ndimanena zija kuti DPP singalamule dziko la Malawi palibe chimene chingachitike anthuwa amalowa mboma ndi propaganda anthu amalowa mboma ndi propaganda kumwalira kwa abingu kodi inu mmazifunsa kuti kodi apita kampeni anapanga bwanji only 2 weeks ndikuzapambana akuluakulu ngani tiziyankhula chilungamo ndiye ine ndikuwauza Malawi kuti bwererani mbuyo 2030 musapange mistake imene 2030 musapange mistake yobwerera kwa MCP kapena kubwerera DPP inu muvutika dziko la Malawi likupita mudzenje pakali pano tuli mudibe mushiti palibe chimene angaphula DPP asakunamizeni bwererani kumbuyo 2030 konzekani a Malawi chitipa tunsaji kubwerera chilungamo chizakuombolani kunama bodza ndi mavuto okaoka ndiye dziko la Malawi mapolitician akuyendera bodza wanamiza anthu tulera kuvutikatu ndiye tikuyamba pakali pano manong'onong'o after 2.5 years 3 years kuzakhala mademo antundu wanji basopo tino ndiye ndimati tingokumbusana kumbawa kuno zimenezi chonda akuluakulu amene muli ndi mafunso muzindifunsa palibe vuto koma ine ndikufuna kuti tiunikanane kuti komatu akuluakulu tikuombera mfiti manja tikuombera mfiti mmanja munthu amene akutivutisa ndikumamuombera mmanja anthu atu akuononga chuma anthu atu akuba ine ndikukuwuzani zikoma kwambiri tsiku labwino kwa wina aliyense zikoma